Hola chicos, estamos en un nuevo vídeo de 99 noches con la Valerix. Que solo sabe aplaudir. Mirad los diamantitos, ¿cuántos tengo? 342 diamantitos. Money, money. Aquí se gasta money, money. Money, money. Money, money. ¡Únete a mí, pelotuda! La fiesta de la plancha. Ah, hola, hola. ¿Y tu hermana por qué no habla? Solamente está... ¡Ay, te he tirado! ¡Ay, perdón! Perdón, que... ¡A huevo! Esperaros. Espérate. ¡Vela! ¡Ya! ¡Ah! Pinche nuxito del ano. Nepe. Hay que tener un pelín de paciencia. Ahora yo me voy a asesinar conejos. Ay, pobrecitos. ¡Ay, pobrecito! Aquí comentar si me escucháis. ¿Vale? Voy a poneroslo. Estamos para el no en la vida. Voy a poner si me escucháis. Por si acaso. Tipo... No sé, supongo. No lo pongas aún, no lo pongas aún, no lo pongas aún. Muy bien, así. ¡No! Está dando vueltas por el... Mi hermana está básicamente... Poner más leña. Que yo voy a ir a por el niñito. A por el niñito caga. Yo quiero ir. Pues yo también. Dile a tu hermana. No, pues está yendo tu hermana. Brócoli. Tenéis que subir la hoguera, si no, no se puede entrar a por el niño. Ah, no, sí que se puede. No, no se puede. Que no me puedo hacer la 13-14 con una hacha. Mira, falta uno. No se puede entrar, que alguien suba a la hoguera. Pues no, subir la hoguera, que si no, no se puede ir a por el niño. A por el niño cagapalos, que solamente sabe llorar y llorar. Tipo... No. Se muere. No pasa nada. Uy. Estamos todos a salvo vivos. Es que yo me lo pasa nada. Pedro López. En clase nos preguntan, el otro día nos preguntaron, ¿cuál es el hueso de la que está cerca de la mandíbula? Y yo de Pedro Sánchez López. Tu hermana no sabe jugar, sin ofender. Vale, bien. Pero no podemos entrar porque al lado tenemos ¡Ostras! Se me ha olvidado, he dejado la llave donde no era. La he dejado en la otra punta, no podéis entrar. Es que soy tonto. Raúl, el filtro te ha puesto una nariz que...
Tu hermana me ha robado al niño. Ay, el cabrón, que ha salido el cabrón. Sí, un huevo. Mira, a la cabra le voy a decir diablo, ¿vale? Ha salido el diablo. Pero va mi hermana ya, diablo. Trauma. Sí que estoy. Estoy en una cafetería. Bien sabrosa. Oye. No. Y yo estoy. A ver, un café. Espérate. A ver qué me traen. Espérate, a ver qué me traen. A ver qué me traen que no hay comida. Ah, muy bien. Bueno, comidita. Me tienes que dar el regalo que me pertenece. Sí, pero a ver, no puedes... no se puede comentar un nombre. Y yo dije que sea alguien de... que no sea de mis amigos. Oh, pide conejo. Pues ahora lo he dicho. Guau. Sí, pues mira, yo también la puedo poner. Pues yo ya lo he puesto. Saco bueno. ¿Quién ha traído toda esta comida? O porque no sé. Pero que lo ha hecho muy bien el que haya puesto toda esta comida. Sí, una no. Como si digo mi tía. O sea, como si digo mi tía. Mi tía la más pata. Esto no es normal, ¿no? ¿El qué? Que le puesto el abuelo me deja abuela aquí. Porque le habrás dado sin querer a algo. Ya, pero es que no tengo nada, en plan. Me lo ha quitado, en plan, mano. Lanza. Por favor, este. Y ahora estoy matándolo porque digo que. Para. Que me vuelva a tocar el ano. Sí, me va a tocar. Ay, mira, dos cofres al lado. Claro, están al lado. Están pegados. Y un vendaje detrás. Vendaje, güey. Lo que nos ahí, ostras. Lo que nos hubiese hecho falta antes. Raúl, Pues a tu hermana no le paran de salir cosas buenas. ay, yo no tengo nada. Lo único que bueno es Y el humor. yo no tengo de eso. Comer. Ay, mira, ya se hizo un sitio de que tal. ¿El qué? ¿Huye? ¡Huye! ¡Diosito, ayúdame a huir! 13-14 al lobo, 13-14 al lobo, 13-14 al lobo. 13-14 le echo al lobo. Le echo al lobo la 13-14. No, yo no sé. Es muy fácil. De hecho, con lo nuevo que han sacado es imposible no poder hacerlo. Lobito. ¡Ay, mira! Traigo mascotas. Unos cuantos lobitos muertos. Pero, Raúl, no traigas eso. Pero si eso es fuego. No traigas eso. Saco bueno tengo. Y yo también. No traigas eso. ¿El qué? No traigas eso. Mi hermana no se va a desancar de eso, ¿vale? Como se diga. Pues como tu hermana lo ponga, jugamos sin tu hermana. No, sí. Si mi hermana no se lo va a poner ni de broma. Raúl, no lo pongas.
No lo pongo tranquila. ¡Ostras! Tu hermana todo lo que ha traído. Ya no me tienen a jugar. What? Quiero, de verdad, Raúl, hazme caso. Si lo han metido en la fogata, nos vamos a jugar tú y yo. Y ella la dejamos ahí, la pobre. Yo lo he visto. Pero tú... Raúl, no te ibas a separar de sus dos. Sí, pero no era para meterlo, era mi mascota. XD pone... Tengo miedo. Guau. Yo también tengo miedo, ¿vale? Que me quiero ir a mi casita. Y estoy en mi casita, pero bueno. Sí, épicamente. ¿Y tu hermana dónde está? Que no le veo, ¿eh? ¿Eh? De nada. ¿En qué te las ves? En nada, no me lo he gastado en nada. En todo eso. Voy a ir a abrir algo. Mata todas las ranas, consigue las llaves y así podemos tener una cosa que envenena. Es un arma que envenena. Sí, amen las ranas. Pero eso te sería pasado. Esa me había pasado, ¿no? ¿Qué hago con las ranas? O matarlas. Pero, eso, mira, Tienes que matarlas. pero ahora estoy a matar. Es o las matas. Si quieres, hay una arma super chetadísima. Que si matas a las ranas, te la dan. Bueno, no mates a las ranas, tienes que pescar las llaves. Y las ranas también las tienes que matar. Pero tienes que pescar las llaves. Para que te dan... Pero que... Aquí hay una llave. Pues eso sirve porque te dan un arma que envenena, que quita un montonazo de daño. Pero sirve para... ¡Que no, que sí que sirve! Bueno, pues ayudarme y lo conseguimos. Aquí me voy. No, Pero que eso sirve, te dan una arma que es parecida a una lanza, pero que envenena y quita un montonazo de daño. Nos la dan a todos. Por eso estoy diciendo. vale, pero estoy yendo a la casa esta, la fogata. Uy. Porque no tengo más espacio. Sí, coge una caña y ponte a pescar. No cabe. Te recomiendo que te vayas, cojas una caña y te pongas a pescar un poquito. Solo un poquito. Yo ya tengo una llave. Mira, aquí hay otra llave, que alguien busque el remolino. Mira, ya lo encontré el remolino, aquí al lado de la fogata. En el remolino te metes, dejas todas las llaves y te dan eso. No, pero que nada más hay una rana gigante que te quita daño, pero nada, hay que matarle y te dan eso. Hazme caso. Sí, pero eso quita con más que el martillo. Mucho más que el martillo del rey. Uy. No, del rey cultista. Uy. Nada, que casi me matan. Estoy pescando las llaves. La cabra. Yo sigo dando el tornado. Y tu hermana se ha metido al tornado, eso te aviso. Pero mi hermana no sabe dónde. Sí, está dentro del tornado. ¡Ayúdame, que no puedo, que estoy pescando!
Uy. Raúl, vete, Uy. está ahí el caos. Sí, lo sé. El ciervo dirás. Me estoy a 1 de vida, ¿no me has visto? Pues estoy a 1 de vida, mira. Ahora me estoy curando. Tírate, tirado. Me voy a curar, eso es muy importante. Me tengo que... ¡Buah! ¡Cuánta comida! ¡Qué bien! ¡Cuánta comida, bro! Dame la gracia. Pues no. Bien, bien, María, ¿tú se me ha metido toda la comida? Paras o nos vamos todos y te dejamos ahí sola. Mi hermana está en mi habitación. Me ha robado la cama. What the fuck. Y mi cama se la ha tirado ella ahora. Se ve que es sola. Bueno, yo estoy aún pescando aquí una llave. Yo estoy Bueno, esto, ¿vale? Básicamente. Resumiendo en 2 palabras. ¿Y dónde estaba el comida? Aquí, mira, ¿ves en el mapa donde estoy yo? Aquí. Comer. Ya he comido. Yo sigo aún intentando pescar la llave, ¿me ayudas? Se puede hacer. Mira, la llave. La he pescado. Mira, tienes que meter las 2 llaves en el saco. Te vienes aquí adentro. Y pones las llaves. Mira, quedan solo 4 llaves más. ¡Ah! Me ha atacado el bicho este raro. ¿Sabías que si metes aquí dentro de un trozo de carne no aparece? Vale, necesitamos buscar las demás llaves. Nos separamos y buscamos las llaves, ¿vale? Pero es que yo no sé, macho. Solo tienes que ponerte y pescarlas, tipo... Tienes que pescar las llaves. Y si yo tengo que estar yo busca. Busca. Por ejemplo, en el cielo, si estoy en el río este, ¿se ve? No. ¿Se ve la llave? Tengo que estar yo... Tienes que estar tú buscando en cada trozo de agua las llaves. Eso te lo digo. Es que nunca he pescado un pez de estos. Mira, aquí, ahí hay otro. Tengo una llave aquí. A ver, pescamos. Llave. A ver si cojo ya la llave. Hostias. Uy, los trucos del vídeo. Vale, necesitamos que hayan 2 personas que vosotros estéis ahí dentro. ¿Vale? Yo me quedo aquí afuera intentando la llave. No pasa nada. Vosotras os apañáis. Mira, llave. La llave, tengo otra llave. Vos tienes un amigo que apaña todo. Pues yo me quedo por la noche siempre aquí fuera. Tipo... Me voy a cagar. Yo aquí buscando cada llave. Ellas ahí dentro de la fogata. No, y en la cara. Nos hemos dado ahí ya, Uy, ¿Qué has hecho? porque tengo al ciervo. A ver, No pasa nada. Ciervito bonito. ¡Ah! Se me ha olvidado. Que no va la luz, que no me va la luz. ¡Ayúdame! pero tú vete ya, ¿no? ¡Ah! Tengo un recuerdo de mi hermano en casa. ¡Me ha
Vale, y ahora Una de vida soy. Oye, tío, que mi hermana se come todo. Va a buscar las llaves. Comida. Vale, yo tengo una llave en el saco. Yo tengo una llave. Bueno, yo he cogido 5 llaves. Vosotros habéis cogido 0. Que conste. Vete por madera. No, porque está toda mojada. Todas las maderas están mojadas. Me han echado la bronca esta. Y a mí me va a tocar ir a por comida porque a la niña esta se la come toda. Qué pena. Si nos quedamos sin comida, pues, Sí, ya lo sé. Pues mira, yo ya no encuentro más llaves. ¿qué? Que yo ya no encuentro más llaves. He encontrado 5. Ayudarme a buscar más llaves. Pero que mi hermana va a ir a por madera, yo estoy yendo a por comida, te quiero morir mucha comida. Ven. ¿Hay una llave? No, yo no veo. No, es que me está diciendo tu hermana que hay una llave. Ya eso. What the... Mira de dónde ha dejado toda la comida tu hermana. ¿Dónde? ¿Dónde? ¿Estás mirando? ¿Qué? Se me ha bugueado, bro. A mí también. Ven, mira el mapa donde estamos. Está todo lleno de comida. Todo es todo. Pero todo es todo. Es un rastro de comida ya. Dentro de esa casa. Me he comido un poquito. Que conste. Pues yo ya no encuentro más llaves. Lo siento que te diga. O me ayudáis a buscar o no tenemos llaves. Tipo. Yo entro a casa que ya de noche. ¿A casa? Yo, sí, Un ano. yo, con respeto a todo y todo, yo. Mañana. Mira, yo sigo sin encontrar llaves. Pero yo estoy jubilado. XD. Lobo, me acabas de quitar el cofre, lobo del ano. Me iba a salir un vendaje. Que me iba a salir un vendaje. No, ahora me ha salido un saco bueno, ya tengo. ¿Eh? Oye, que mi hermana compra de todo y ya me cae mal. No, pero yo soy el que está comprando mi felicidad porque me estoy yendo hasta la otra punta y nadie me ayuda. Tipo, Que te he dicho que mañana. uy, se me ha olvidado. Ya me estaba haciendo. No, ¿dónde está la comida? La comida. Me he caído. Ayúdame. No me puedo mover. ¡Caca! ¡No! ¡Siete lobos! ¡Sí soy uno de vida! Si le muere no pasa nada, tenemos que tomar 3. Pues tuviésemos 4 vendajes. Si... Ostras, sí encontrado aquí al diablo. Oye, oye. Bueno.
¿Te vienes a buscar las llaves? ¡Ay, me estoy muriendo de hambre! ¡No, no, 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 no! ¡Es que mi hermana es tonta! No es tonta, es súper tonta. ¡Oh! Gracias, gracias por la llave, bro. Muchas gracias. Mira, tienes que meterte. Ven, ven. Estrella. O como se llame. Vení, vení. Soy vení. Seguime. Tienes que meterte. Ven. No, pues espera, me vais a revivir, porque me voy a quedar sin muerta. Ahora, ya estoy muerta, revivirme. Toma aquí los... Es que mi hermana es tonta, la voy a revivir. Ahora ven. Tu hermana ha desaparecido. Dile a tu hermana que venga. Revíveme, me está reviviendo. Es que macho. Y me lo concha el sol. Ven que tienes que poner aquí la llave. Ven que tienes que poner aquí la llave. Dame la comida, ya. Uy, se me ha olvidado que estaba grabando. Bueno, hacemos lo de las frog, lo como se llame. Faltan 2 o 3 llaves. Vale, ¿dónde estás? Donde el remolino me estoy yendo a por llaves. Yo aquí yendo a por llaves, nadie se lo imaginaba. Nadie se lo imaginaría. Vendaje. Tengo vendaje. A ver, estoy en la otra punta buscando vendajes. Hacha buena, por fin. En el estadio. ¿Dónde? En casa, en casa. ¡2! ¡Son las 2 que quedan! ¿Qué? Son las únicas 2 que faltan. ¿A qué te refieres, bro? ¿Hay 2 llaves? ¿Aquí? No, hay 2 ventajas. Ah. Es que necesitamos 2 llaves. ¿No me habías dicho que las tenías? No, no, no. Es que si habías dicho... A ver, pregúntale a tu hermana si tiene llave. Que no tienen. Pues es que la acabo de ver con una llave en la mano. Que mi hermana tiene un mes. Ahora ven, está relleno. La pinche concha de este pinche lobo. Ayúdame. Estrella, ayúdame.